Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa mmene tiganizira. Moto 3 Adamu awiri. Mtumwi Paulo kawirikawiri amagwiritsa ntchito mawu amene nthawi zina timawanyalanyaza monga osafunikira kapena timavutika kuwamvetsetsa. Ndiwo mawu akuti mwa Khristu. Mawuwa amapezeka kangapo m'mabuku a Paulo ndipo ali ndi tanthauzo lakuya. Nthawi zambiri limapezeka m'mabuku a Efeso ndi Akolose. Koma mawu amenewa akutanthauza chiyani ndipo ndikofunikira bwanji kuti tiwamvetse? Efeso 1:3 akuti wolemekezeka Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene anatidalitsa ife ndi madalitso onse auzimu nzakumwamba mwa Khristu. Mulungu watidalitsa kale ndi madalitso onse auzimu, koma pali chiyeneretso. Kodi madalitso amenewa ali kuti? Iwo ali mwa Khristu. Pali njira imodzi yokha yopezera madalitso amenewa. Tiyenera kukhala kumene iwo ali. Efeso 2:6 akuti ndipo anatiukitsa pamodzi natikhazika pamodzi nzakumwamba mwa Khristu Yesu. Efeso 2:6. Taonani mmene mawu a Paulo alili amphamvu. Akuti tikukhala m'malo akumwamba. Timaziyang'ana tokha ndi kuti sizoona ndakhala pano pa dziko lapansi kumvetsera uthengawo. Ndiye kodi Paulo akutanthauza chiyani? Iye akusindika mfundo yakuti moyo wa Khristu ndi wogwirizana ndi moyo wa Mkhristu. Moyo omwewo omwe uli ku zala zanga ulinso mu chala changa, kotero kuti kulikonse kumene zala zanga zimapita, moyo wa zala zanga umapitanso kumeneko. Izi ndi zomwe Paulo akuyesera kunena. Akunena kuti ngati Khristu ali moyo wanu, kulikonse kumene kuli Khristu ndi komwe inu muli. Mu 1 Korinto 15:45 muli ndi mawu osangalatsa pamene akuti ndipo kotero kwalembedwa, munthu woyamba Adamu anakhala mzimu wa moyo, Adamu wotsirizayo anapangidwa mzimu wopatsa moyo. 1 Korinto 15:45. Kuti timvetse bwino tanthauzo lakukhala mwa Khristu, choyamba tiyenera kumvetsa tanthauzo lakukhala mwa Adamu. Zindikirani, vesi ikukamba za Adamu awiri. Pali Adamu woyamba ndipo pali Adamu wotsiriza. Ndikuti ndi Adamu womalizira akuyimira Yesu Khristu. Koma funso lakuti nchifukwa chiyani Yesu akutchedwa Adamu womalizira? Tsopano tikudziwa kuti Adamu anali munthu woyamba ndipo anayikidwa m'munda ndipo anapatsidwa mkazi wokongola. Palibe chilichonse cha zinthu zimenezi chimene chinakhuza Yesu, koma iye akutchedwa Adamu wotsirizira. Mulungu akuyesera kunena china chake kwa ife. Tikayang'ana pa Adamu tingaphunzirepo kanthu za iye zimene zimathandiza kumvetsetsa Khristu. Pa Roma 5:14 Paulo akuti koma imfa inachita ufumu kuyambira kwa Adamu kufika kwa Mose, ngakhale pa iwo amene sanachimwa monga mwakulakwa kwa Adamu amene ali chifaniziro cha iye kwakudzayo. Aroma 5:14. Apa kuti Adamu anali chifaniziro cha Khristu, pali njira imene Adamu ndi Khristu ali ofanana. Lemba la Roma 5:19 limathandiza kumvetsa chifukwa chake Yesu akutchedwa kuti Adamu womalizira. Akuti pakuti monga mwakusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anapangidwa ochimwa, momwemonso ndi kumvera kwa mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. Aroma 5:19. Taonaninso vesili likuti ndi kusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anapangidwa kukhala ochimwa. Koma mawu ochepa anasiyidwa pamene omasulira a KJV anamasulira vesi limeneli. Mchenicheni lemba limeneli liyenera kuwerengedwa kuti ndi kusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anapangidwa ochimwa. Umu ndi mmene limamasuliridwa m'mabaibulo angapo. Ndimeyi sikuti ikungonena kuti ena anakhala ochimwa, koma ikufanizira magulu awiri a anthu. Kumbali imodzi pali mmodzi ndipo mbali inayo kuli ambiri. Ameneyo ndi ndani? Mmodziyo ndi Adamu. Ndipo ambiri ndi ndani? Ambiri ndi ena onse awo munthu. Pamene munthu mmodzi sanamvere, nchiyani chinachitikira ambiri? Iwo anakhala ochimwa. Sizinali zochita zawo kapena khalidwe lawo zomwe zinawapanga kukhala ochimwa. Ayi, kunali kusamvera kwa munthu mmodzi kumene kunachititsa ambiri kukhala ochimwa. Zoonadi izo sizikuoneka ngati zolungama kapena zachilungamo, koma si nkhani ya chilungamo,
Umu ndi momwe lamulo losatira limagwira ntchito mchilengedwe chonse. Kusankha kwa munthu mmodzi kunakhuza mbadwa zake zonse. Onse anabadwira mu uchimo wa Adamu. Pamene inu ndine tinabadwa, silinali vuto lathu kuti tinali ochimwa, koma vuto la uchimo linaperekedwa kwa ife, ndipo tiyenera kuthana nalo. Ngati mwana wobadwa ndi edzi, silingakhale vuto lake, liyenera kukhala vuto la makolo ake. Sikuti ndi ndani amene ali ndi mlandu, koma ndi zenizeni zomwe mwanayo ayenera kukhala nazo. Mulungu analenga munthu mmodzi, ndipo pamene analenga munthu mmodzi, ameneyo moyo wonse wa munthu unali mwa munthuyo. Mulungu sanalenge munthu aliyense payekha. M'malo mwake analenga moyo wa munthu mmodzi, ndipo moyo wa anthu onse unalengedwa mmodzi umenewo. Ndi moyo omwewo umene wachulukitsidwa ndi kupyozedwa m'zaka mazana ambiri. Tonse ndife ogawana nawo moyo wa Adamu, ndipo mlingaliro limeneli tonse tili mwa Adamu. Mawu ena, popeza kuti tonse ndife ogawana nawo moyo umenewo, ndiye kuti tonsefe ndife mbali ya moyo wa Adamu. Koma ngati ndife mbali ya moyo wa Adamu, kodi tikuyembekezera kudzakhala ndi moyo wotani? Ngati china chake chabadwa ndi mbuzi, tingayembekezere kukhala mphaka? Adamu akanangobadwa m'chifanizo chake, ngakhale kuti poyamba analengedwa m'chifanizo cha Mulungu, iye anapotoza chifanizirocho, ndipo fano lopotokali ndilo chinthu chokha chimene akanapereka kwa anthu ana ake onse. Ngakhale kuti poyamba analengedwa m'chifaniziro cha Mulungu, iye anapotoza chifanizirocho, ndipo fano lopotokali ndilo chinthu chokha chimene akanapereka kwa ana ake. Chifukwa cha uchimo wa Adamu, tsopano ndife nyama zololedwa ndi Satana. Tilibenso ufulu wobadwa ndi moyo wa Mulungu. Choncho tonsefe timabadwa opanda mzimu wa Mulungu. Ichi ndi cholowa chimene timalandira kwa Adamu, ndipo pofunika kuti timvetse zimenezi. Chifukwa chimene anthu m'chilengedwe chake amachitira zoyipa, si chifukwa chakuti anthu sayesa kuchita zabwino, kungoti anthu akukhala moyo weniweni wa Adamu. Moyo umene uli mwa ife ndi moyo woyipisidwa, ndipo sizingatheke kuti tikhale ndi moyo wina uliwonse kupatula umene tili nawo. Mlingaliro limeneli, monga moyo Baibulo limafotokozera, tinapangidwa kukhala ochimwa chifukwa cha zimene Adamu anachita. Izi sizikutanthauza kuti timapangidwa olakwa ndi machimo a munthu wina. Tanthauzo lake ndi lakuti timabadwa ochimwa ndi opanda chochita, osakhoza kuchita chilichonse chabwino. Timabadwa ngati ochimwa kapena kuti ochimwa. Zaka zambiri zapitazo ndinapita kumwambo womalizira wa maphunziro. Wophunzitsa anapitiriza kunena kuti mukukhala chimene muli. Pamene ndinali kumvetsetsa ndimaganiza kuti kodi munthu ameneyi akunena zachiyani? Ungakhale bwanji chimene uli kale? Pa nthawiyo sizinali zomveka kwa ine, koma tsopano popeza ndamvetsetsa choonadi cha Adamu awiriwo, ndazindikira kuti zimene wokambayo anali kunena zinali zoona. Ngati tonse timatenga moyo wa Adamu, ngati tonse timatenga moyo woyipa wa Adamu wosakhoza kutha, ndiye kuti mfundo yake idzakhala yosapeweka. Malinga ngati zonse zimene tili nazo zili moyo wa Adamu, malinga ngati tili mwa Adamu, ndiye kuti tikakhala ndi moyo wautali pamenenso timayesesa kuchita khama kwambiri. Zomwe tingachite ndi kuonetsetsa bwino lomwe moyo womwe tili nawo kale. Titha kukhala chomwe tili kale, palibe chimene munthu angachite kapena chimene wachitapo chimene chimatha kusintha chibadwa cha munthu. Zoyesesa za munthu sizingapange moyo watsopano. Machitidwe 17:26 akuti, ndipo Mulungu adalenga ndi mwazi mmodzi mitundu yonse ya anthu kuti akhale pa nkhope ya dziko lapansi, napangiratu nyengo zoyikidwiratu ndi malekezero apokhala pawo. Tikhoza kuona mmene zilili zoona, sikuti ndife abale ndi alongo mwauzimu, komanso mwakuthupi. Ngati tingabwerere m'mbuyo mokwanira, mu nthawi tikanapeza kuti tonse tili ndi agogo ofanana, koma ngakhale tili ndi ubale wa pabanja, nthawi zambiri timalimbana wina ndi mnzake. Chifukwa chimenecho ndi chikhalidwe cha moyo wa Adamu. Palibe mtendere
moyo umenewo palibe mgwirizano. Monga khansa mthupi, moyo wa Adamu umalimbana ndi okha. Nthawi ina ndimaona kanema wa galu akutafuna fupa lomwe khalidwe lake linkaoneka ngati lopenga. Pamene galuyo ankadya fupalo, mwendo wake wakumbuyo unayamba kuyendera kukamwa kwake ngati kuti uli ndi maganizo ake. Galuyo anayamba kulira ali pa phazi lake, koma phazi lija litayandikira fupalo anatembenuka nkuyamba kuziluma. Zinachitika mobwerezabwereza. Ndinayang'ana galuyu ndipo ndinaganiza zili ngati khalidwe la anthu. Chinthuchi nchakuti tikhoza kunena kuti khalidwe la galu ndi lopenga, koma nthawi zambiri anthu sazindikira kuti iwo ndi momwe anthu omwe ali ndi moyo mwa Adamu amachitira, kumenyana ndi moyo wawo. Ili ndi khalidwe lachibadwa la moyo wokugwa kwa Adamu. Mfundo yayikulu ndi iyi: chifukwa chiyani tili mmene tilili? Kodi ndi chifukwa chakuti timayesa kukhala chonchi? Yankho lakuti ayi, si chifukwa cha zoyesesa zathu kapena chifukwa cha kusankha kwathu. Ndi chifukwa chakuti tinabadwa chonchi. Munthu mmodzi anatichitira tonsefe. Timaweruzidwa kuti tichite uchimo chifukwa ndife mbadwa za Adamu, ndipo kususidwa kumeneku kwakhazikika pa mtundu wonse wa anthu chifukwa cha munthu mmodzi. Kodi tiyenera kuchita chiyani kuti tisusidwe? Tiyenera kubadwa basi. Ndikanena kuti chiweruzo, sindikutanthauza kuti Mulungu amatisusa, sindikutanthauza kuti ndife olakwa pa zimene Adamu anachita. Kuti munthu akhale olakwa ayenera kusankha kuswa lamulo lodziwika bwino. Mulungu satiyimba mlandu chifukwa cha zimene munthu wina anachita, koma chikhalidwe chathu chimatisusa. Mwana wobadwa ndi edzi amaweruzidwa kuti afe. Matenda mwa mwanayo amasusa mwanayo, momwemonso khalidwe wathu umatisusa. Izi ndi zomwe Baibulo limatanthauza pamene limati ndi cholakwa chimodzi chiweruzo chinaza pa anthu onse nafikisa chisuso. Aroma 5:18. Mikhalidwe imeneyi nkosatheka kuti tikhale ndi moyo wolungama, ndipo posapita nthawi pokhapokha ngati china chake chingatipatse moyo watsopano, tizafa mu khalidwe wotayika umenewu. Ndi moyo umenewu tili nawo umene umatisusa. Ngati chisomo cha Mulungu mwa Khristu sichinalowepo pa nthawi yomwe Adamu anasankha kudya chipatsocho, akadafa. Pamene moyo wa Mulungu unachosedwa mwauzimu, moyo wakuthupi ukanatha nthawi yomweyo, ndipo mtundu wonse wa anthu ukadafa mwa Adamu. Koma Yesu adalowa pakati pa anthu ndi imfa yamuyaya, adazitengera temberero pa yekha, ndipo adapeza nthawi yoyesedwa kwa tonsefe. Mwa nsembe yake iye anati, ngakhale ali wakufa mwauzimu, sungani moyo wawo wakuthupi kwa kanthawi ndi kuwapasa mpata wopeza njira yobwerera ku moyo wauzimu. Ichi ndi chifukwa chake Mulungu watipasa ife nthawi zaka 70 kapena kuti 80 nthawi zambiri kuti tikhale ndi moyo. Masiku athu pa dziko lapansi ndi mwayi wopeza njira yobwerera ku moyo kudzera mwa Khristu. Chifukwa tonsefe tinabadwa akufa, nzosangalatsa kuona kuti Mulungu sanalonjeze kuti adzakonza moyo wa Adamu. Moyo wa Khristu si moyo wokonzedwanso. Baibulo limafotokoza momveka bwino kuti moyo wa Adamu uyenera kufa. Chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano. Zinthu zakale zapita, taonani zakhala zatsopano. 2 Korinto 5:17. Popeza tinabadwa mwa Adamu, chisowa chathu chachikulu ndicho kukhala ndi moyo watsopano. Chakale chimasusidwa ndipo sichikhoza kukonzedwa. Tiyenera kufa. Koma kodi moyo watsopanowo tizawupeza kuti? Kuti moyo upitilire, payenera kukhala gwero loyamba la moyo. Adamu anali gwero limene moyo wonse wa munthu unachokera, koma moyo wake unayepisidwa kufikira imfa. Tsopano popeza kuti tifunika moyo watsopano, kodi Mulungu amatipasa chiyani? Amatipasa Adamu wachiwiri. Amatipasa munthu wina amene ali gwero la moyo watsopano. Ngati tingamvese zimenezi, tingathe kudziwa chifukwa chake Yesu amatchedwa Adamu wosiriza.
osati chifukwa chakuti anayikidwa m'munda ndi mkazi wokongola, koma chifukwa chakuti iye ndiye gwero la moyo watsopano. Iye ndiye atate wa mtundu watsopano wa anthu. Pobadwanso kokha. Tsopano pamene tikulingalira tanthauzo la kukhala mwa Khristu, pali mfundo ina imene tiyenera kumvetsa. Moyo umaperekedwa kuchokera kwa munthu wina kupita kwa wina mwakubadwa, ndiko kubadwa kokha. Munthu yekhayo amene sanasatire lamulo limeneli ndi Hava, chifukwa iye sanabadwe. Iye analandira moyo wake kupyolera mu nthiti ya Adamu. Mu Yesaya 9:6 Yesu akutchedwa atate wosatha. Pakuti kwa ife mwana wakhanda wabadwa, kwa ife mwana wamwamuna wapasidwa, ndipo ulamuliro udzakhala pa phewa lake, ndipo adzatchedwa dzina lake wodabwitsa, wauphungu, Mulungu wamphamvu, atate wosatha, kalonga wamtendere. Yesaya 9:6. Yesu si atate mwa umulungu, iye ndi mwana wa atate. Koma lingaliro ili la Adamu awiri likumveketsa bwino tanthauzo lenileni la ndimeyi. Yesu ndi atate wosatha, koma ndani? Iye ndiye atate wa onse amene akupanga cholengedwa chatsopano, mtundu watsopano wa anthu. Yesu ndi Adamu wachiwiri, ndipo kuchokera kwa iye mumatuluka mtundu watsopano wa anthu amene anabadwa ndi moyo, amene anabadwa mu moyo wake. Mulingaliro limeneli ndiye atate wawo Adamu wotsiriza. Mulingaliro limeneli ndiye atate wawo Adamu wotsiriza. Tiye tione tanthauzo la zimenezi. Pali kufunika pakati pa Adamu onse. Wina anatibweresera ife uchimo, wina amatibweresera ife chilungamo. Pamene Adamu anatenga chipatso choletsedwacho, palibe aliyense wa ife amene anali asanabadwe. Chotero tinalibe chikumbumtima, koma moyo wathu unali pamenepo. Ndipo pamene zikwi za zaka pambuyo pake tinabadwa. Pamene Adamu anatenga chipatso choletsedwacho, palibe aliyense wa ife amene anali asanabadwe. Chotero tinalibe chikumbumtima, koma moyo wathu unali pamenepo. Ndipo pamene zikwi zaka pambuyo pake tinabadwa. Mwachibadwa tinayamba kukhala ndi moyo wokugwa wa Adamu. Kodi tinali ndi mwayi wosankha? Ayi, tinangomvera zimene chikhalidwe chathu chimafuna kuti tichite. Tsopano talingalirani za Adamu wachiwiri. Kodi moyo wake umagwira ntchito mofananamo? Ngati munabadwa mwa Adamu wachiwiri, kodi nchiyani chatsopano chimasimikizira mmene mumakhalira moyo? Ndi moyo wake si mphamvu yanu. Khamu lanu silinasonyeze mmene munakhalira pamene munali mwa Adamu woyamba. Chinali chilengedwe kugwira ntchito yake pamene munali mwa Adamu woyamba. Chinali chilengedwe kugwira ntchito yake pamene munali mwa Adamu woyamba. Chinali chilengedwe kugwira ntchito yake yomwe inakupangani inu chomwe inu munali. Chimodzimodzinso tikakhala mbali ya Adamu wachiwiri, kuyesa kwathu sikubala moyo umene timakhala. Khalidwe lathu ndi zotsatira za chilengedwe chathu chobadwanso mwatsopano. Moyo mwa Khristu. Makhalidwe onse amene Yesu ali nawo ndi mbali ya moyo wake. Palibe tchimo, ndipo mwa iye mulibe kususidwa. Moyo uwu uli mwa Khristu, kudzanja lamanja la Mulungu, malo amphamvu zopanda malire ndi mwayi, pamwamba pa malamuliro onse ndi mphamvu izi. Izi ndi zimene makhalidwe omwe ali gawo la moyo uno wa Khristu. Sitiyenera kuvutika kuti tipeze zinthu zodabwitsa izi. Ndi zinthu zathu, zilipo mwa Khristu. Funso ndi lakuti moyo wa ndani omwe tili nawo? Ndilo funso lokhalo. Chipulumutso chathu ndi chipambano chathu sizidalira pamene zimene timachita, koma moyo wa ndani umene tinatengera. Mofananamo, zimene Khristu anachita zinali kuchita ife tisanabadwe. Koma pamene tinabadwa mwa Adamu, khalidwe limene linaonekera m'miyoyo yathu linali chionetsero chabe cha chikhalidwe chimene Adamu analandira kuchokera kukulakwa kwake zaka zapitazo. Momwemonso tikabadwa mwa Khristu, zomwe zimaonekera m'miyoyo yathu
zimangoonetsera zomwe Khristu adachita kalekale zaka ziwiri zapitazo. Chotero Paulo anakhoza kunena kuti ine ndapachikidwa ndi Khristu, ndipo Khristu aliyense anganene chinthu chomwecho. Mukandifunsa kuti kodi munapachikidwa liti? Kodi moyo wanu wakale wa Adamu unafa liti? Ndizati zaka ziwiri zapitazo. Chifukwa cha moyo umene ndili nawo unapachikidwa zaka ziwiri zapitazo. Mukandifunsa kuti ubwenzi wanu ndi Mulungu ndi wotani? Ndizati ndife amodzi. Moyo umene ndili nawo ndi umodzi ndi moyo wa Mulungu, pakuti moyo umene ndili nawo ndi moyo wa Khristu. Pamene ndinafika kwa Mulungu ndinakuzindikira. Pamene ndinafika kwa Mulungu ndikuzizindikira kuti ndine mwana wa Adamu. Funso langa linali lakuti ndine yani kuti ndifike kwa Mulungu? Zilibe kanthu momwe ndinayesera, zinali zovuta kukhulupirira kuti ndinamva chifukwa ndinali osayenera, kotero kuti sindikanatha kukhulupirira kuti ndingapeze yankho. Koma pamene Yesu akupemphera, pemphero lake limakhala lovomerezeka. Palibe chopinga chimene chimalepheresa Mulungu kuyankha pemphero lake. Pali mphamvu yayikulu pa mapemphero pamene tipemphera mwa Khristu. Palibe kusiyana mmene Mulungu amachitira nafe ndi mmene amachitira ndi Khristu, chifukwa timagawana moyo omwewo. Ndife amodzi moona. Ndi chinthu chodabwitsa kuganizira, n'kwabwino koposa kukhulupirira. Chotero mwa Adamu awiriwa moyo umene tikukhalamo unali utasimikiziridwa kale, ngakhale ife tinasanabadwe. Ichi ndi chifukwa chake Baibulo limatiwuza kuti munthu mmodzi anapanga ife tonse ochimwa. Aroma 5:19. Titangobadwa tinayamba kukhala ngati anthu ochimwa, chifukwa ndi mmene tinalili kale. Sitikanatha kuzisintha tokha. Tsopano mbali ina kuti tipeze moyo wa Khristu tiyenera kubadwanso mwatsopano. Kuti timakhala bwanji obadwanso mwatsopano? Kumbali ya Adamu woyamba, moyo wathu umaperekedwa mwa kugonana. Koma kodi moyo umaperekedwa bwanji kuchokera kwa Adamu wachiwiri? Ndi mwachikhulupiriro. Ndi kudzera mwa Mzimu Woyera, kuti moyo wa Khristu umaperekedwa kukhudzidwa kwathu ndi kuti timakhulupirira Mulungu. Choncho ngakhale kuti Khristu wachita zonsezi, ngati tichite zimenezi, tifunika kubadwanso mwatsopano. Ndipo chikhulupiriro chimatitengera ku zochitika zimenezo. Adamu anakwaniritsa chilango cha anthu onse. Anatichitira tonsefe, koma palibe amene angakumane nazo pokhapokha atabadwa. Momwemonso ngakhale Yesu anakwaniritsa chiwombolo kwa ife tonse, palibe amene angachilandire pokhapokha atabadwanso mwa Khristu. Kenako Yesu anati, pakuti Mulungu sanatuma mwana wake ku dziko lapansi kuti aweruze dziko lapansi, koma kuti dziko lapansi likapulumutsidwe ndi Iye. Wokhulupirira pa Iye saweruzidwa, koma osakhulupirira waweruzidwa kale, chifukwa sanakhulupirire dzina la mwana wobadwa yekha wa Mulungu. Yohane 3:17 ndi 18. Kodi tiyenera kuchita chiyani kuti tisunsidwe? Palibe. Tingoyenera kukhala momwe tilili. Tinabadwa osakhulupirira. Chomwe tiyenera kuchita ndi kungopitiriza kusakhulupirira, ndipo tizakhalabe kusunsidwa kumene Adamu adayika kale anthu onse. Ife sitikuyima pano m'dziko mopanda ndale, omasuka kusankha pakati pa mbali ziwiri. Ena ali ndi lingaliro lakuti ife tili mu mtundu wa pakati pa nthaka, ndi kuti tikhoza kusankha momasuka mbali imodzi kapena inzake. Lingaliro ili ndi labodza. Izi zikhoza kukhala choncho kwa Adamu, koma ife sitikuyima m'malo mwake. Timabadwa ndi kukhala m'moyo wathu kale kumbali ya Satana. Chosankha chathu ndicho kuthawa mbali imeneyo, ndipo njira yokhayo yopulumukira ndiyo kulandira moyo wa Khristu. Ngati sitikhulupirira, timakhalabe mu chisautso chathu, koma ngati tikhulupirira, chikhulupiriro chathu chimagwira moyo wa Khristu, ndipo timathawa moyo wosunsidwa. Uthenga wabwino ndi wophweka kwambiri kwenikweni ndi izi. Ndipo malembo kuoneratu kuti Mulungu adzalungamitsa amitundu ndi chikhulupiriro, analalikira uthenga wabwino kwa Abrahamu kuti mwa iwe mitundu yonse idzadalitsidwa.
Agalatiya 3 verse 8. Kodi uthenga wabwino unalalikidwa kwa Abrahamu ndi uthenga utani? Taonani zimene akunena: mwa munthu mmodzi dziko lonse lapansi lidalisidwa. Umene ndi uthenga wabwino. M'miyoyo yathu, madaliso athu, chilichonse chili mwa munthu mmodzi, mwa Khristu. Ndikawerenga Baibulo ndimazindikira kuti tingati Mulungu adzapulumutsa munthu mmodzi basi, tonse tidzalandira nawo chipulumutso chimenecho, koma dongosolo la Mulungu linali kutipulumutsa ife tonse monga gawo la munthu mmodzi. Pali munthu mmodzi wolungama amene ayenera kuyanjidwa ndi Mulungu, amene anagonjetsa uchimo, chiyembekezo chokha ndi kulowa m'moyo wa umenewo. Ndipo uwu ndi umboni kuti Mulungu anatipasa ife moyo wosatha, ndipo moyo umenewo uli mwa mwana wake. 1 Yohane 5 verse 11.